zaiyum de. Abbure saitó zaiyum de. Abbure saitó zaiyum de. Abbure saitó zaiyum de. Aññí añár abbar ére zaiyum de. Aññí abbar hañsé loi zai de, óna añáre añár abbar ére zaiyum de. Uf, erimma hotá iín fúnile bukkán fáçi zaito sa. Añára azó foijjonto cóñço bái Arhámor fúnire dóri ene añára kessú gorí no fari. Focácon átot mazé tulí di no fari. Añára Rohingyar bútore de bout lidar ókkol asé. Añárar koumottú lidaror honó obab nái. Bout dhíla lidar asé. Ehóno foijjonto to añára cóñço bái Arhámor bisar gán sóthik báfe fúni foijjonto dóri ene bisar gorí no fari. Añára kengori ene etto boro ekkán Arkan decór lidar boni faijjum? Kengori ene añára lidari gorí gorí faijjum? Añára zuún kempor mazé komiuniti bani ene lidar boni, honókiye sádar mazé ekkán kessú loi di no faribó, nizor decór lai, nizor koum gín bisi ene hon sára honó ufái nái. Añárar koumor ham óilde koum bisi hon. Añára zodi aij foijjonto kempor mazé idikkín góthona góthi zar goiddé, kidnafor, gura gura fuain, maa boin ókkol kidnafor cíkar ódde, aij foijjonto añára e sombonde zaine ki gorí faijjí? Udukkún komiunitir lidar asé, neta ókkol asé buli hoó Rohingyar. Hoó, cóñço bái Arhámore mari félaiye de, e sombonde honikka de mati no aiyór. Hoó, óde óde matodde zuún TikToker hoine, Facebooker hoine, YouTuber hoine, zuúnor name somalosona goró, úun matodde asé de cóñço bái Arhámor lai. Hoó, boro boro lidar ókkol hoó, Gen-Z group hoó, RCPR group hoó, hoçé giyó goi, koum bisi hár sára honó ufái nái. Amerika, Kanada hodún giyé añára bisar loibolla, añárar koumor maa boinaindor bodola loibolla ICC kothot. Éçe zaine mitil mari mari ene gan gaádde, TikTok goródde. Ei un faribá de ar honó kessú gorí no faribá. Sátar mazé kessú loi di no faribá. Tuáñra kempor mazé samainno kidnap ódde, etto dilla maa boinaindor zulum goródde. Bormattú aiccí de, maa boinaindor izzot basaibálla, foran basaibálla hoi, kempot aiyóre hoó foran basai faridde añára. Óde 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 maa boinaindor ókkol fuain ókkol mari félaidde. Añára kempor mazé, kempor samainno kempor gán zodi tuáñra samal diyéne zodi rakít faro de óile, kempor gán zodi susto bábe rakít faro de óile, zun komiuniti lidar bonibálla soón, bonon, íinoré hoóidde. Kempor gán zodi onorá nirafotta rakít faron de óile, tohón añára buzím de onorá lidaror zuggo. Ehón onoráre añára lidar hoine mani loiyum. Onorá ehón samainno kempor maramari, kidnapi, íin bondo gorí no faron. Onorá kengori otto boro ekkán Borma Arkan dec iínoré loiyéne kengori solaiban de iín añára biccác goríyum. Onorá de koum bisi háibon sára honó ufái nái, zotodhúk buzá zar. Hoó, cóñço bái Arhámolla ki gorí faijjón? Udukkún maa boinaindor zulumor cíkar ódde ki gorí faijjón onorá? Kessú gorí no faron. Onorá samainno kempó iínoré nirafotta loi rakít no faillé, kengori Arkan dec iínoré nirafotta rakíban de iín añára Rohingya koume, Rohingya koume biccác goríyum. Añára ki, onorá añára ki deháito laiggón de? Idikkín góthona góthedde kempor mazé honókkan nirafotta di no faron, kengori onorá añára lidar banai dan hoón sai. Hás gorí zará komiuniti hás gorí boro boro giya lidar ókkol asó, hás gorí ene e dóronor ham ín bondo gorí felan. Karon iín góthedde óile añárar fuain suain biyaibálla to mone no hoibó maa boinaindottú. Fuain suain biyaito zaile monot foribó de cóñço bái Arhámor hotá. Te étolla buli ene zará añárar koumolla hás gorón, unoré hoóidde, onorá please kempor mazé ziín soler iín bondo goríbolla cesta gorón. Onorá iín bondo gorí ene dehón na, tohón añára buzít faijjum de añárar lidar ókkole kempore nirafotta rakít faijje 12 lokko Rohingyare. Tohón añára buzím de fura Arkan decore tará átot rakí fare. Tohón añára beggúne giya gorí ene onorá lidar banaiyum. Onorá azo samainno giya ekkán samainno uggwá bolok foijjonto nirafotta rakít no faron, kengori onorá añára lidar mone gorí. Tó buzí faijjó buli acá gorí. Tó hás gorí ene añár vidiyo iyanor mazé honó bái ende hosto fán dóile Allar waste maf gorí diban. Onoráttu hóraf lagile añáre komentot aiyéne honó buli direct, ar Facebookor mazé añár lombor asé, sorasori añár loi WhatsAppot kontak gorí ene hoi diban. Next time óite ar vidiyo no banaim. Beggún bála táiban, susto táiban. Assalamu alaikum.